Tabo sa lawas yung ikang kaon, maluya, masakit, mamatay. Mausanay mahitabo sa tong kalag. Kung lawas ra kanunay ang atong giatiman, lawas ra kanunay atong gipakaon, matag adlaw. Kung lawas ra imong gipakaon, apan wa nimo pa kan-a og atimana ang imong kalag. Tiban ini, wa nimo panggaa ang tibuok nimong pagkatao. Ang Eucharist is the source of life. Unang kitang tanan nga niya din ni karon, usara ang kalipay sa Ginoo kung kitang tanan manimba ilabi na kada Domingo. Pila man kabahin ang tao? Pila kabahin ang tao? Oh, pila kabahin ang tao? Duha. Mamatagkan tatag, lawas og kalag. Lawas og kalag. Aritas lawas. Unsa may pagkaon sa lawas? Humba, fried chicken, ginamos, itlog, inununan. Kapila ninyo pakan-a ang atong lawas o sang adlaw? Katulo? Ano pa snacks? Kapila man jud? Kalima! Unya na pa'y midnight snack. Kaunom, bisag na tog, unsa may tabo sa lawas, nga di ni mo pakanon sa usang adlaw? Maluya. Unsa may tabo sa lawas, nga di ni mo pakanon sa usang simana? Ayaw sa patya, no? Masakit. Unsay may tabo sa atong lawas, nga dili pakanon sa usang buwan. Yung katahan na kagpahulay nga dayon ni hata. Maudi na may tabo sa lawas nga way kaon-kaon. Karon, alita sa kalag. Unsa may pagkaon sa kalag? Pulong sa Ginoo sa pag-ampo. Unsa may pinaka-paboritong pagkaon sa lawas sa kalag? Eucharist. Ang pinakapaboritong pagkaon sa kalag, ang Eucharistia. Kapilan ninyo pakan-a ang inyong kalag sa sang adlaw. Nawara, wala maningog. Kanina sa lawas, katulo, kapat, kalima, kaunom. Kay daghan karon tambok ang lawas, niwang ang kag. Kaya kung may tabo sa lawas yung may kang kaon, maluya, masakit, mamatay. Mausanay mahitabo sa tong kalag. Kung lawas ra kanunay ang atong giatiman, lawas ra kanunay atong gipakaon, matag adlaw. Kung lawas ra imong gipakaon, apan wa nimo pa kan-a og atimana ang imong kalag. Tiban ini, wa nimo panggaa ang tibuok nimong pagkatao. Keng tibok nga pagkatao, lawas o kalag. Mga nanay, dili lang vitamins ihatag ninyo sa mga anak. Pinaka-the best nga vitamins, ang lawas ni Kristo. Dada sila sa simbahan kanunay. Bahala na magdagandagan yung apo. Padagandagan na ra. Taman maluya. Amen?